Plenum no weź zdechnąc zdech przed piersim. Śpandyreją gopse, perzynka, redosce. Taci co sjo lubia, włóśpły to nie zmłyda. Na ziemię opruba, belenum sałyda. To je blues, 500+, piątstów i ty, juleju. Koleje kąsk, 500+, zióden majątk, 500+, ciejny spią, 500+, zagrani w zątk, 500+, to nie je błyś, 500+, to leno blues, 500+, osobnym daje kłysk, zrobimy so 500+, a mes lata żłobi młysk jak bec na plus. 500+, nie musia płacec na zus, mnie słychaju 500+, jedzą na stół 500+, i szkłeda słów 500+, jem w blokły król 500+, do pizzy full 500+, ciej myły dół 500+, na głowę ból 500+, zgrabiały jemy w cisza zdłyś, to zrobiam je 500+, ze tata co płekły dum, z białeczką juły dbam 500+, ha ha ha, 500+, 500+, 500+, 500+, 500+, Kasie pści blues. Plus 500 plus 500 plus 500 plus. Plus 500 plus.